Улыса, улыса паймоно удмурт калыклэн быгатонлыкезлы, визьнодэзлы, инкуазен сётэм шутэтсконэз валатэ уен-нуналэн ужамезлы. Выжыысь выжые кылё вашкала дауръёсы кылдэм сямъёс, куиськон кужыос, йылолъёс, кырӟанъёс, эктонъёс. Кин тодэ, кӧняе соос нимтэм-тултэм асьме вакытэ вылтэ кышизы, быризы. Нош та удысын 30 ар ӵоже удмуртлы кутён ужез лэсьтэ, чыриен-пыриен люка но азинтэ удмурт сямъёсты «Зарни шеп» фольклоръя калык ансамбль. Сцена вылын Россиысь но международной фестивальёслэн лауреатэз, фольклоръя калык ансамбль «Зарни шеп». Кивалтӥсез Удмуртиысь культура удысын сӥё-дано ужась, «Душа России» но Ашальчи-Окилэн нимо премион лауреатэз Федосия Тубылова. Арганэн шудэ Удмуртиын культура удысысь сӥё-дано ужась Николай Тубылов но Анатолий Фёдоров. Зарни учыре кисьтэ выль гурдэ, зарни ушепе жильды тыр кисьтэ. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, ӧтем но лыктэм куноос. Шулдыр ӝытэн тӥледыз капчи мылкыдын. «Зарни шеп» ансамбльлэн юбилеезлы сӥзем ӝытмес усьтӥмы «Вож садъёс» кырӟанэн. Та кырӟанэз нырысьсэ кырӟазы вал 30 ар талэсь азьло. «Зарни шеп». Чик валь кисьтаськись чыртывесьёс, задор эктонъёс, шулдыр кырӟанъёс. Дэмласьком тӥледлы учкыны бурд пумысь арамаын сюжетмес. Али гинэ редакциын но типографиын ужась эшъёсыныды ӵош репетициосы ветлӥды вал, нош со дырысь ортчиз ини 30 ар. Мар но ӧй вал ни со дыр ӵоже. Али гинэ вал кадь нырысь концертмы Аксакшур клубын. Соос туннэ но быдэс автобусэн концертамы лыктэмын. Нош тодӥськоды на, нырысьсэ кунгож сьӧры потыса, Финляндие ветлэмдэс. Ми кадь, ӟучен шуо, деревняослы со ноку но вунонтэм кылёз. Но тужгес но ми паймим вал, укмысэтӥ классын дышетскись пиналъёс милемлы, милям кырӟанъёсмылы, эктонъёсмылы сылыса кичабемзэс. Тӥни озьы, «Зарни шеп» котькыӵе сцена вылын адямиез паймытъяз аслаз быгатэменыз, кырӟаны но вераны быгатэменыз. Тужгес но яразы калыклы вашкала ӝож удмурт кырӟанъёс. Али ми тӥледлы сӥзиськом кылзыны, дэмласьком кылзыны одӥгзэ сыӵе кырӟанъёсын сюжетмес. Туннэ ансамбле ветлӥсьёс тау каро сое кылдытӥсьёслы, солэсь нырысь вамышъёссэ лэсьтӥсьёслы, солэсь нимзэ ёросамы но шаерамы тодмо карисьёслы. Гажано эшъёс, тӥ адӟиськоды, али «Зарни шепъёс» туж тросэз сцена вылын. Нош кӧняез соос залын пуко. Мон курисько ваньзэс, кин кӧня ке но ветлӥз «Зарни шепе» султыны, нош учкисьёсыз соослы кузьманы юн кичабонъёссэс. Султэ, ваньды, кин ветлӥз. «Зарни шепъёс», султэ. Султэ, султэ, ваньды. Ваньды, ваньды. Тау. Нош тужгес но, тужгес но пусъеме потэ Ожмегова Елизавета Марковнаез. Лиза апай, султы. Со «Зарни шеп» кылдыку, «Зарни шеп» кылдыку, со вал милям самой мӧйыез артисткамы, но самой чебер кырӟасез, самой задор эктӥсез. Жаляса вераны кулэ, кудӥз огез эшъёсмы паламы ӧвӧл ни шуыса. Улонысь вазь кошкизы Александра Юртова. Екатерина Петрова. Юра Борисов. Но ансамбльмылэн туж матысь эшез, юрттӥсез, Ижкарысь шаерысьтымы методической центрлэн кивалтӥсез Нина Михайловна Костяева. Та эшъёсмы весяко кылизы милям сюлэмамы. Ортчем сюресъёс али ваньмыз син азьын. Котькыӵе учыръёс вал, куректонъёс, шумпотонъёс. Ансамбльмылэн 30 ар ӵоже ортчем сюресысьтыз ваньзы та выллем учыръёсыз, гинэ тодад вайыны кутскид ке, одӥг ӝыт уз тырмы. Соин ик али куриськом тӥледыз гань-гань интыяськыны но «Зарни шеплэсь» ортчем сюрессэ возьматӥсь видеосюжетмес учкыны. Ансамбль организован в 1979 году на базе редакции и типографии газеты «Маяк» по инициативе любительницы народных песен и энтузиаста художественной самодеятельности Федосьи Михайловны Тубыловой, впоследствии неизменного руководителя ансамбля, ныне заслуженного работника культуры Удмуртской Республики, лауреата национальной премии «Душа России», премии имени Ашальчи Оки. Та кадрысь тӥ адӟиськоды нырысетӥ репетициязы люкаськемъёсыз. Соос ноку но соку ӧз малпалэ вал дыр, ансамбльлы сыӵе пайдаё ӟеч сюрес сётозы шуыса. Первые шаги ансамбль делал в своём коллективе, затем выступает на мероприятиях районного дома культуры, районных смотрах художественной самодеятельности, а первый выездной концерт состоялся в деревне Аксакшур. Нырысетӥез сюжетсы ю-няньлы сӥземын вал. Соос кырӟан-веран пыр бусыын тыршисьёслэсь секыт ужзэс возьматӥзы. Соин ик, вылды, ансамбльзылы таӵе чебер «Зарни шеп» ним сётӥзы. Подобно тому, как из звуков слагается мелодия, выливаясь в широкую песню, креп голос ансамбля, пополнялся новыми энтузиастами сцены, крепкими мужскими голосами. В 1980 году появился свой бессменный гармонист Николай Тубылов. Ӟеч ужлэн пушъетъёсыз но ӝог кужмояло вылэм. «Зарни шепез» гырон-быдтон праздникъёсы, фольклор ӝытъёсы но мукет бадӟымесь ужрадъёсы ӧтчаны кутскизы. Калык адӟиз, валаз угось солэсь кужымзэ, будэмзэ, аспӧртэмлыксэ. Особенно активизировалось творчество ансамбля в период проведения Второго всесоюзного фестиваля народного творчества. 1987 году ансамбль впервые становится лауреатом фестиваля. За творческие успехи в пропаганде самобытного, самодеятельного творчества удмуртского народа в 1990 году ансамблю присвоено почётное звание «Народный». Ансамбльлэн репертуараз пӧртэм вашкала шудон-йылол сямъёс пыртылэмын. Бӧрдӟыто но соос, сюлэмез позырто, кытӥ-отӥ гурак сиректыто, эктыто. Нош тужгес но гажало «Зарни шепъёс» куно пумитан сузьымзэс. Сегодня творчество ансамбля «Зарни шеп» известно далеко за пределами Удмуртии. Первая гастрольная поездка за пределы Удмуртии состоялась в 1989 году на празднование 250-летия столицы Мордовии Саранск. С этого времени начинается пик успешных выступлений ансамбля на различных фестивалях и смотрах. Он становится лауреатом Всероссийского фестиваля «Поёт село родное» в городах Чебоксары и Омск, Всероссийского фестиваля «Салют Победы», Республиканского фестиваля фольклорных коллективов и ансамблей удмуртской песни «Сӥзьыл гуръёс». 1991-тӥ арын «Зарни шепъёслы» шуд усиз ветлыны Коми Республикае, кытын ортчиз «Наш Коми край» искусствоя фестиваль. Со сӥземын вал Коми Республикалэн 70 ар тырмон юбилеезлы. Та фестивалын пӧртэм ужрадъёс ортчизы Ухта но Сыктывкар городъёсын. В 1993 году проходят Дни культуры дружественных народов Удмуртии и Финляндии в городе Хельсинки. Кроме концертного зала в Доме науки и культуры города Хельсинки, концерты ансамбля прошли в школах городов Луониса и Керова. Лучшей музыкой Финляндии считается та, которую воспринимают школьники. В случае с «Зарни шеп» это произошло. Неизгладимое впечатление произвела на финнов удмуртская кухня и изделия народного творчества, которые с достоинством были показаны малопургинцами. Ноку но вунонтэм кылиз Венгрие Пешварад городлэн «Девичья ярмарка» шулдыръяськоназ ветлэмзы, кытын «Зарни шепъёс» венгер калыкез паймытӥзы, эшшогес асьсэос паймыса бертӥзы. Высокое исполнительское мастерство, сохранение ансамблем народных традиций, самобытность концертной программы было отмечено в выступлениях коллектива на региональных фестивалях народного творчества «Богат талантами Урал» в городах Ижевск, Екатеринбург, Пермь. Бадӟым дунъет, лауреатлэсь дипломзэ сётэмын ансамбльлы Пермь шаерысь Чернушка городын ортчем этнической традициосъя фестивальын, кудӥз «Праздник земли» шуыса нимаськиз. 2003-тӥ арын Нижний Новгородын ортчиз тямысэтӥез наукаосъя но промышленностья «Единая Россия» форум. Соин ӵош ярмарочной площадьын вить нунал куспын ортчиз «Радуга России» нимо фестиваль, кытчы пыриськизы быдэс Россиысь профессиональной но самодеятельной коллективъёс. Сыӵе бадӟым дунъето ужрадын «Зарни шепъёс» нош ик умой быгатӥзы возьматыны удмурт искусствоез. 2004 год. Руководитель ансамбля Тубылова Федосия Михайловна стала лауреатом национальной премии за заслуги в развитии народного творчества «Душа России» в номинации «Народное пение». На сцене народный фольклорный ансамбль «Зарни шеп», Удмуртская Республика. Премия вручается руководителю ансамбля Федосье Михайловне Тубыновой. А сколько прекрасных воспоминаний осталось от поездки в город Ханты-Мансийск на 11-й международный фольклорный фестиваль финно-угорских народов. Фестиваль — время ярких красок и самобытных ремёсел, задушевных песен и искромётных танцев, незабываемых встреч и интересных открытий. Здесь ансамбль принял участие на съёмках телепередачи «Играй, гармонь». Представляет народный фольклорный ансамбль «Зарни шеп» Малопургинского районного дома культуры. «Зарни шеп» означает «золотой колос». Их песни, хороводы, игры — это золотой фольклор удмуртского народа. Ансамбль неоднократно становился лауреатом всероссийских фестивалей. Удмурт кенеш! «Зарни шепъёс» Саранскын «Шумбрат, Финно-Угрия» нимо вань финн-угор калыкъёслэн ортчем фестивалязы. 2008 год. Коллектив ансамбля в составе 100 участников художественной самодеятельности от района принимает участие в театрализованном представлении «Навеки с Россией», посвящённого 450-летию добровольного вхождения Удмуртии в состав России. Кытчы гинэ ӧз вуылы ансамбль, котькытын со рос-прос быгатӥз возьматыны удмурт калыклэсь вань чебер лулпуштроссэ, выл ласянь висьтӥсь ямлыксэ, зэмос удмурт сямынызы учкисьёс доры вуттӥз калык йылолъёсты, сямъёсты. Котькытын калык ӟеч дунъет сётӥз, тау каронзэ вераз. Со самой дуноез. Бен маин меда сокем кыско ас бордазы зарни шепъёс? Со юанлы таӵе валэктон. Гажано зарни шепъёс, тӥледлы жингрес гуръёстылы, турлы-турлы буёло дӥсьтылы, визь-кенешъёстылы, чебер гинэ эктонъёстылы тау кареммы потэ. Зарни шепты мед пиштоз, мед шуктӥськоз та чебер улосамы, дуно удмурт шаерамы. Сыӵе чебересь кылъёс трос гинэ люкаськемын ини соослэн альбомазы. Тӥни сыӵе соос, зарни шепъёс. 30 ар куспын уно кырӟась-верасьёс ортчизы сцена вылтӥ. Соос котькудзы одӥг бадӟым тугокысь яркыт пиштӥсь сяськаос кадесь, мугорын но чебересь, куараоссы но жин-жин чылкытэсь, эктыны но капчиесь. Ансамбле тросэз кузпалъёсын ветлӥзы, нош куд-огез зарни шепын яратонзэс пумитазы. Тросэзлэн нылпиоссы ансамбль пыр кырӟаны-эктыны дышетскизы. Одӥг кылын вераса, зарни шеп — со бадӟым шудо семья. Ваньзэ соосты 30 ар ӵоже лябыт сямыныз ас котыраз бинялтыны быгатэ кивалтӥсьсы, тып-тып чебер удмурт нылкышно Федосья Михайловна Тубылова. Ас быгатэмзэ, луонлыксэ али со сётэ пичиесь пушъетъёсызлы. Солэн вань осконэз — та пиналъёс одно ик кутскем ужзэ азинтозы шуыса. По инициативе Федосьи Михайловны изданы два сборника под названием «Зарни шеп», куда вошли песни из репертуара ансамбля. Имеется у ансамбля «Зарни шеп» и свой небольшой музей. в доме на чердаке супруг Федосьи Михайловны Валентин Кузьмич соорудил небольшое деревянное сооружение для музейной комнаты, где хранятся все накопленные за 30 лет материалы: дипломы, грамоты, альбомы, сувениры. Здесь любят иногда встречаться ветераны «Зарни шепа», чтобы вспомнить незабываемые встречи, свои поездки и выступления. 30 ар ӵоже будӥз, сяськаяз, тыпы кадь юнмаз, андам кадь кыдаз, пӧрмиз бадӟым культолы Пичи Пурга черкогуртысь шунды сямен сюлэмез шунтӥсь, синмез воректытӥсь паймымон «Зарни шеп» удмурт калык фольклоръя ансамбль. Праздникен тӥледыз, гажано «Зарни шепъёс»! Озьы «Зарни шеп» ансамбль ӝог мынӥз азьване. «Зарни шеп» ульняньылэсь кырымен-кырымен, бадӟым культо люкаськем сямен ик, ансамбль нокумен пӧрмиз кужмо ужаны быгатӥсь коллективлы. 30 ар ӵоже узыр репертуар люкамын. «Зарни шепъёс» трос сюжетъёсыз возьматылӥзы ини куартэм сцена вылын. Ми со сюжетъёсыз котьку но радызъя тыршиськом возьматыны. Адямилэн вордӥськонысеныз но мӧймытозяз. Вераны кулэ, котькуд кырӟан, котькуд эктон но бадӟым сюжет возьматэмын луыны кулэ удмурт сямъёсъя. Сыӵе Федосья Михайловналэн чурыт куронэз. Со сярысь сюлмаськыса, ачиз малпа эктонъёс, шедьтэ соослы гуръёс. Тросэз сюжетъёс Федосья Михайловнаен шедьтыса дасямын, солэн аслаз улонысьтыз басьтыса. Соос пӧлысь одӥгез «Кубо дусэн». Гажано эшъёс, дэмласьком учкыны. Кытчы гинэ ӧм вуылэ, кыӵе сцена вылын ӧм выступатьтэ, Удмуртиын на со, асьме районын на, сьӧрло на, кунгож сьӧры на, соиз паймоно. Удмурт кылэз уг валало ке но, милемыз туж шумпотыса, кужмо кизямонъёсын пумиталлязы. Выльысь лыктыны курылӥзы. Солэсь бадӟым кузьым вань на меда артистъёслы? Ӝытмес азьланьтӥськом бергаса эктонэн. Федос Алихановналэн верамезъя, нылпиосын ӵош лыдъяса, «Зарни шеп» пыр 200-лэсь ятыр калык потэмын ини. Соос пӧлысь тросэз 10, 15, 20 ар ӵоже вань сюлэмзэс, мылкыдзэс сётыса ветлэмын. «Зарни шеплэн» устолыкез пиштымон кыдатэмын солэн кивалтӥсьёсызлэн, Федосия Михайловна но Николай Матвеевич Тубыловъёслэн но «Зарни шепе» ветлӥсьёслэн тыршеменызы. Федосия Михайловна тырше али пинал, будӥсь калыклы но удмурт кырӟанъёсыз, йылолъёсыз яратон пыӵатыны. Милям асьмелэн но нылпиосмы пичи дыръязы «Зарни шепе» ветлыны кутскизы вал. Табере соосыз уд но тодма ни, быдэ вуизы, чебересь, еноесь будӥзы. Нош та вакытэ Федосия Михайловна эшшо пичи пиналъёсын ужа на. Гажано эшъёс, али дэмласьком учкыны, данъяськыны милям пушъетъёсынымы. Пумиталэ! быдтӥмы. Ю-няньмы мед удалтоз, зарни тысьсэ мед сётоз. Сюлэмын вордӥське выль кырӟан, улонэз данъяса со кырӟа. Ошмес ву кадь шаплы бызьыса, кинлэн ке но сюлмаз йӧтскыса, со дыртэ но дыртэ калыке. Курисько, дэмласьком кылзыны Федосия Михайловна Тубыловалэсь «Гуртам бертысал» гожтэм кырӟанзэ. Кӧня калык крезьгуръёслы Федосия Михайловна сётӥз ини бурд но кужым. Куддыръя ачиз кылъёссэ но малпаса. Со милемлы мушмомы кадь потэ. Ваньмыз тӥ, кӧня татын вуоно адямиос, кӧня татын залын пуко, бордаз кыскыны, шунтыны тырше. Гажано эшъёс, мынам али потэ сётэме кыл милям мушмомылы, милям кивалтӥсьмылы Федосия Михайловна Тубыловалы. Пумиталэ. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, ми доры люкаськем, милемыз адӟыны лыктэм калыкъёс. Мон туж шумпотӥсько, 30 ар ӵоже тӥ милемыз учкыны чидаськоды ини шуыса. Тау кареме потэ мынам учкисьёслы нырысь ик. Учкисьёс ке ӧз лу, сцена вылын артистъёс уз луэ. Кызьы ке кенер но пыкъеттэк уг сылы, озьы ик артистъёслэн но тӥ пыкъетъёссы. Тау бадӟым тӥледлы. Тау кареме потэ тани татчы лыктэм эшъёсмылы, кудъёсыз нырысь ветлӥзы но нырысь кылдытыны юрттӥзы тани та ансамбльмес. Озьы ик тау кареме потэ таосызлы, кудъёсыныз али мон кырӟаса, вераса ветлӥськомы. Тау кареме потэ спонсоръёсмылы, Людмила Анатольевналы, асьме кузёмылы. Татын кытын ке но Александр Николаевич вань дыр, «Первый май» колхозлэн кузёез, уксёен юрттӥськемзы понна. Тау карон кылъёс вераме потэ мынам культурая министерстволы, методцентрын ужасьёслы, кудъёсыз милемызлы оскыса, удмуртлыкмес утьыны быгатозы шуыса, кыдёке куйсюрес вылэ дасязы. Ваньмызлы, ваньмызлы со понна тау тӥледлы. Нош али учкыны дэмласьком бӧрысь сюжетмес, бӧрысь сюжетмес возьматомы ми пи дорын ортчись юон дырез, соин ик ӧжыт гинэ аляк каромы, милям сяммы со ӧвӧл, пересьёслэн сямъёссы. Ой, шуре, что ни гого-богоен 28 арлэсь кема милемлы арганэн шудэ Николай Матвеевич Тубылов. Со туж творческой адями, соин ик, дыр, милям репертуарамы солэн гожтэм кырӟанъёсыз но вань. Нош «Азьвыл дыре» ансамбльын кык но куинь но арганчиез ӧвӧл. Кема аръёс ӵоже Николай Матвеевичен ӵош шудӥз Фёдоров Анатолий Митрофанович. Туж шуныт калык пумитаз Шишкин Леонид Ивановичез, нош бервыл дыре ансамбле лыктӥзы мукет егит пиос. Али дэмласьком кылзыны Тимофеев но Шишкин сузэр-братъёслэсь «Шуд арганэ» кырӟанзэс. Пумиталэ. Али сётом кыл милям арганчиосмылы, пумиталэ. Анатолий Тубылов но Анатолий Фёдоров. Нош табере каша каром. Республикамылэн палэназ потыса, отысь пӧртэм кырӟанъёсты, эктонъёсты вайыса, пӧрмиз коллективлэн кузь сюресъёс, ваем кырӟанъёс, сюжетмы. «Карлыган» эктон! «Зарни шеп» ансамбль ӵем дыръя пыриське пӧртэм бадӟымесь ёросамы но элькунамы ортчись ужрадъёсы. Берпуметӥез сыӵе ужрад, гажано эшъёс, ортчиз, тӥ сое адӟиды ини слайдъёсысь, со вал Ижкарын Удмуртиен, Россиен 450 ар валче улэмзылы сӥзьыса. Дэмласьком учкыны отысь пичияк люкетсэ.